Signora Montalcini, innanzitutto volevo ringraziarla per averci concesso questa intervista in occasione dei suoi 543 anni e vorremmo farle come prima domanda. Ci siamo chiesti, ma starà ancora pagando l'enciclopedia Treccani che ha dietro di sé? Eh? Da quanti anni? Ma adesso, sinceramente, non mi dd'arragodu, o piciocheddu, mi fais domandas chi no sciu mancu ita arrespundi. Ma comunque, ita catzu ti ndi portat de sa enciclopedia cosa mia? Ita catzu ti ndi portat chi apu fatu is annus oi? Ma lassami perdi, depu andai a pigai sa pentzioni in sa posta e mi ses fadendi perdi tempus. Scusa, ma deu seu andendi a domu tua a ti segai is callonis poita as fatu is annus? Mi ddu podis spiegai custu catzu segament'e cullu? Propriu immoi fia pronta po andai in bagnu, mi depia preparai is pius cun su tzuccuru fillau de ponni in conca totu sa notti. Tocat a fai sa messa in piega po custus catzus de pius e besi tui a mi fai perdi tempus? Fai una cosa, bellixeddu, prima chi ti partu de conca, sa porta dd'agatas ingui in fundu a su corridoiu e portu puru una pistolla in busciaca, sparessi-ti-ndi subitu. No mi seghis prus sa minca e ba cagai! E ba cagai! E ba cagai!